Nung bukti tong cukuro de tong cukaro. nó có chủ mấy cái chủ là apa sao cái đang palas ni mesti palas theo mẹ giống ngabo câu rồi. What he says is right now. Kaijak hangkacin borok successful rok tanggui puni dofan borok bai kaijak. Sini Tripura hasteni borok bai kaijak yangoi amo kaisat tini ni topik. Sini Madam Tanusree bokok borok daman naman ya eba bo kok borok mani pa na tongkhang ke bo tanggui kok borok saya tanggui English rok Hindi rok bo sa. Tripura hasteni poila sabo UPSC exam grade khain male omoni answer hinke sini. Hello guys, hai lam sukhiru norok jotono no Mr. Huni YouTube channel bayap song tini ni video wo belai keno nakuk mane video omo on bagi norok omo video no pula simi paithak jora please khalogui nai tongdi tini ni video hangke oh bui khar thangmani amtui rongni kono amtui ni video ya tini video ke sini live fo kaisa dangmani sini live fo education ni belai keno important tabu an bagui tini video belai keno important an bai pula simi paithak jora nai tongdi norok bono nukhana eba bini bumung khana kana boram gunang Tanusree Debbarma nui norok wai sale khana kana bayap songko hangka omo se bo hangke khoroksa UPSC grade khaijak mane tak bo DM IAS officer tini ni video chung saima lainai bo sono eba bo iaro bo DM eba UPSC exam grade khai tei kaisa kok hinke bo kaijak kha hinke Tripura hastini borok bai da kaijak kha na fatar hastini borok bai da kaijak kha eba fatar hastini borok bai kaijak kha hinke tangui bo fatar hastini borok no kaijak kha successful ungman yagulo tai kaisa kok hinke chini Tripura jugrok je kono lamao success engka hinke tak sana thangka India Idol manjak SABONI Debbarma oh koik mas sigang thangnai Elizabeth koloi belekeno talented chakri botongo gan borongo kaijak hangkachin borok successful rok tanggui puni dofani borok bai kaijak sini Tripura hasteni borok bai kaijak yangoi amo kaisa tini ni topic engka norok nai tongdi puila sim paithak jora chung puila wono ek number o saiman lainai sini Madam borom gonang sini Tripura hasteno chung sasa khlainai bobo khoroksa romjago baksa borok bono sinia fan ongui tongui fan mano topono chung educated borok khapono belekeno sinina nango bongkha khoroksa UPSC exam grade khayoi 2006 hingke bo UPSC exam grade khayo mane DM IAS bo mankha amo ke bini life ni chikonsa story amni yagulo tai kaisa kok hinke 2 number sung saima lainai bo kok borok tangui saya bo kubui da kok borok maya amoni answer hinke yes bo kok borok maya ani je saiman ma tu hinke tamni bagun ke norok amo video no kisa nai di Nung bukti tong cukuro de tong cukaro. nó có chủ mấy cái chủ là apa sao cái đang palas ni mesti palas theo mẹ giống ngabo câu rồi. What he says is right now. Actually, I also would like to stay here, but first and foremost, we have already listed in the first time that's why it may not be transferred or converted. That is up to us and you. Yeah, that's we under because of that. Whatever he say on. Adingkang bahike bo kok borok maya ni sakanke bo sini kok borok bai translate khai se bon bini kesaro English bai sinai di bono translate khai khnari tongo chini Tanusree Madam no khorokcha borok enka orong ke chung clear babe no saimano bo Debbarma phano kok borok maya yes bo kok borok maya fiaba tangui maya mulang tak phano saimaya tak jora tui saimaya tai tabung ke 3 number chung saiman lainai chini Tripura hasteni poila sabo UPSC exam grade khai male omoni answer hinke sini Madam borom gunang Tanusree Debbarma no bono puila chini Tripura haste chikon sani chini Tripura haste no bumung khlayoi UPSC exam grade khayoi IAS officer chawi mannai bono chini Tripura haste ni tabuk kheto kisa misa bangui no thangka tabuk koila sohor ni bo khoroksa wansa tongo bodor monogono district ni DM tag asta tak jotono mankha fiaba Tripura hasteni puila manai ke bo ke belekeno chung kha tong thogui ma tong hediba chini Tripura hasteni undevelop ni jora haino aprugo bo 2006 rogo UPSC exam grade khayoi DM rok chakhang ke to onek kha tong thong ma haino bla takpon chini bukung bara rok asuk mayako সাধারণ TCS rok phano se grade khainani belaino kutuk tabungni jora rogo phano ke nai dibola aprung jora rogo sabung mang belekeno tong thogui ma tongo tai kaisa hingke chung saiman lainai borok kubangmani confusion tongo
bo biang ni borok bai kaijak kha amone answer ke bo Tripura haste ni borok bai kaijak liya bo phatar haste ni borok bai no kaijak kha tangui chini lukorok tak baksa sungui tongo chin borok successful mai man ya gulo tak Tanusree Debbarma bo India Idol man bai man ya gulo cricket ta khidi man bai man ya gulo Kapil Thapa ma bai tangui bini dophai kaijak chin dophai tangui kaijak ya successful mai man ya gulo amone answer ke borok chin Tripura juk eba je sapano successful unsuccessful nangya buni dopo be kaijak na bagoi tam ke bukhase asol ke borong ni porashuna kuri ekdom school sinia nugi manusung tabuk ani mokol bus kangono ko matongo borok kesal rogo Tripura hasen borong ni celarong no nai thango borong lekha porase kuri unsuccessful borong no eba successful borok baksa tongo chin Tripura hasen borong no nawi kaijagoi nukung khawi tongo among ke chini bukhase chung successful unsuccessful nangya phatar haste ni borok bai kaijaknani eba chini Tripura haste ni borok bai kaijaknani am ke chini bukhase kono successful unsuccessful ni kuno kok phayaro ani je wansumung ke chini bukhase asol ekamono tini video kisah misa ang nong no share kai kaisa kok hinke ang tahu jorapon YouTube rogo bel icon no naikha Google logo search kai buhuk Tanusree ni Madam Tanusree ni bini kami bo jaga bini bufa buma tam khlai bo parani bo tangui kaham ke kokborok tangui ke bo mayangui Debbarma ke bo agi Debbarma bo Tripura rogo agi tongjaga da saimya na phatar haste tongui da buba kolok kotor thangka aro da buba porikha amoro ga ani taksuk jorate ekdom audience rokhano clear singya ko taksuk jorate bini belekeno strict dang khasamya interview jomo se bini ekdom YouTube rogang naitu kha Google rogo research onek khaika bini somonde ang maya kaisa no mano bo 2006 bo UPSC exam grade khaika noi tei kaisa ke amono ani sungmung belekeno joto noi sungmung bo Tripura bo tongja ke tokok borok to manna nang bele bo tokok borok se maya English rog bai translate khai bono tonnani nango bo phatar haste rogo da tong jaga gi rogo ba aro tongoi da pora lekha complete khai kamoro bini full details takphano maya phia ba norok bini paragana ni bini details rok khemani tongha please comment khai kurungdi nor comment khadi yes ang Madam Tanusree ni ang saimano information ke norok ama hini comment khadi ang norok ba Instagram tui contact khaine ya khnong ni Instagram ID ri tam ke chini bini story rok na ke chini Tripura haste ni kabongma bororong no kisale motivate ngano ne ang kha khayo ambagui norok please ano nong Instagram ID phano ridi eba norok bini information saman ke kisa sadi bo jagao tongui pora rok surungka tang kok burungma ya amrok nong ni bising tui kebo saiman khangke chung audience rong no tai kaisa topic khayoi chung amoni video part 2 snamnai heka audience rong bo belakeno informated ngai ani bagui ang nong no please koi jao norok kebo saiman tongke norok contact khai ano kisa sadi age tin boge video asungno norok kisa misa information man khana ne ang kha khayo engke norok bai joto bai katal haino high information video malai finai ani YouTube channel lo norok tini no first nai tonga ni channel lo ke norok please subscribe khai bell icon lo click khai ridi norok joto no bell icon hambai norok kaham kurung ke norok joto no tongdi Tripura sa ek lok thung hambai